Yang mana? Ya nggak tahu. Abang gimana janjinya? Lu janjian kebanyakan sih. Ya, makanya itu. Bu, ibu yang mesen ledeng bukan? Bukan. Bukan? Bukan, Bang. Bukan. Bu, ibu yang mesen ledeng bukan? Iya, bagiannya gue backing vokal. Coba suara satu. Prabowo. Lagi. Nggak ada yang beli deh tuh. Ada. Tertidur. Wah, Dewi Persik belanja dong. Iya, Mbak. Bagus-bagus nggak nih barangnya? Oh, tentu dong, sure. Aduh, mau beli yang mana, Mbak? Ah, cong, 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 cong. Atau no, barang. Beli ember. Mau beli ember, ya ambil aja, Mbak. Biasa. Apa nih? Satu 20.000. Ah, murah. Ah, Mbak ada duitnya berapa? Cuma 5.000. Oh, beli ember ya? Ya boleh dah. Untuk Mbak mah. Serius nih? Iya. Yang mana embernya? Yang mana ember? Hah? Yang ini ember. Yang ini saringan. Yang ini gayung buat mandi. Ih, Mas lucu banget. Ya, mati dulu ya. Iya. Thank you ya, Mas. Iya. Dadah. Dah. Pengaruh. Beli apa itu perempuan? Kemari, Bu. Beli apa? Beli tali plastik. Bukan. Beli apa? Ember. Gua tampol ke Papua. Gua ember 20.000. Yang beli cakep, Bang, orangnya. Kagak ada urusan lo mau makan mie cakep. Tagiran makan aja malam nambah. 5.000. Tinggal 5.000 di Jakarta. Tidak dapat. Tahu, tahu. Awas ya. Ini udah sering nih lo begitu nih. Potong aja, potong. Potong, potong. Emang ayam. Ntar lagi, ntar saya cariin. Perabot, perabot. Perabot. Waduh. Waduh. Wah, wah, perang Vietnam nih. Pisang ini lu sih, itu pisang ini. Pisang ini banget. Udah. Kata saya habis. Ini mau belanja apa enggak nih? Jangan sampai saya pulang ke rumah nenek sihir. Ini. Berantakan nih, mau belanja nggak? Mau beli. Maaf, maaf. Udah, sana, sana, sana. Saya nggak butuh. Aduh, bisa dibilangin. Oh ya. Gua sodok nih. Ini banyak pakai yang itu-itu juga. Beda warna doang. Warna favorit saya itu merah. Barangnya bagus kan, Bang ya? Bagus kan? Halo, ah! Kagak emang. Kasih tahu dong lu. Masa gua sendirian aja? Nih. Saya buktiin ya, biar saya tidak percaya. Saya buktiin kalau ini barang benar-benar bagus. Pecah, Bang. Ah. Nih, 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 Mbak, kalau mau beli yang ini. Nih, yang itu, yang apa itu? Ya, lihat, lihat. Berantem coba di sini tuh pelangnya pada jelek-jelek. Udah, cabut, cabut. Ya udah, saya ambil, gayungnya gratis aja ya, orang jelek. Mau mana lo? Sini. Udah orang berantakin dagangan, lu pakai main akrobat. Lu anak buah gua apa anak buah Pak Tepung? Kan tadi suruh abang suruh buktiin kalau barang kita tuh bagus. Dong. Tahu orang dagang namanya usaha. Huh. Gua tahu begini. Kayak kalau gitu ya. Kagak salah lu bener. Bener-bener nyusahin gua. Yang mana? Ya nggak tahu. Abang gimana janjinya? Lu janjian kebanyakan sih. Ya, makanya itu. Bu, ibu yang mesen ledeng bukan? Bukan. Bukan? Bukan, Bang. Bukan. Bu, ibu yang mesen ledeng bukan? Ini kali ini. Ibu mesen ledeng ya? Ini bukan, ono bukan. Yang mana, Bang? Mana? Aduh. Ibu mesen ledeng nggak, Bu? Tuh kan kagak. Ini nih, ya Ibu. Mbak. Mbak yang mesen ledeng ya? Oh iya. Nih. Ini orangnya. Hah? Orangnya ini. Kapan? Bentar dulu, bentar lagi ya. Aduh, Bu, saya mau buru-buru nih, Bu. Iya. Datang dulu, udah ikut senam dulu deh, Bu. Cepetan, cepetan. Enak. Senam dulu kita, baru benerin ledeng, ya nggak? Hehe. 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 Maaf bang, maaf. Gimana nih? Akan mengadakan apa lagi? Apa dong? Tantangan dari abang. Ya, nanti kita lihat dulu bahannya yang ada apa. Tuh. Pasti Sri Kaya datang lagi nanti. Iya. Minggir. Mau tidur? Suruh minggir emang kita becak. Mau tahu kenapa? Kenapa? Minum. Oh, pantes muka lo tulisannya M06. Jadi, Lu emang gue. Oh, gue takut nyebrang di tol, baru takut. Masa lo takut? Sono, no, kalau mau tidur aman, sono. Situ ya? Di bangku, no, nggak ada yang ganggu. Nih, lagi ngobrol. Cerita Mahabharata. Jangan pada berisik. Kalau lo pada berisik. Oh. Tenggorokannya gatel. Wah, sip. Wah, ini nih, tinggal nungguin Sri Kahit. Kita akan memulai lagi ketangkasan. Ada tamu. Ya duduk deh, ya. Duduk ya. Iya. Sakit, sakit. Iya. Aku jam segini dokter hewan masih buka. Sip, ya. Kita main ketangkasan ya. Ya, dua aja nih. Nih, saya taruh ini dulu nih. The game. Yo, tahu nggak kayak yang di pasar malam? Ya kan? Belajar. Hah? Pasar malam belajar. Belajar jual kaos. Sendal emak-emak paling. Nih. Untuk yang pertama, apabila bisa melemparkan ini ke botol dan botol itu jatuh, mendapat